kanalından herkese merhabalar. Bugün Balıkesir ilinin Kaplıcalar Diyarı olan ilçesi Gönen'deyiz. Gönen ilçe merkezine 6,5 kilometre uzaklıktaki bir köydeyiz. Buraya iki köy arasındaki ana yol üzerinde ana yola cephe 5 dönüm satılık bir tarlamızın videosunu çekmek için geldik. Sınırları görüyorsunuz. Önümdeki boşluk, düz alan 5 dönüm arazimiz tam kare şeklinde. Çarpışık kenarları veya sınırları yok. Arazimizin diğer tarafında da ağaçlar ve ağaçların yanında da elektrik direkleri arazinin hemen yanından geçmektedir. Sizler de arazinize elektrik kullanmak istiyorsanız hemen trafodan hemen yanından alabiliyorsunuz. Sulama sistemi olarak da 200-300 metre mesafede tatlı kaynak suyu çeşmesi mevcut. İsterseniz suyu oradan kullanabilirsiniz. Ya da arazimiz çok sulak bir bölgede. Buraya sondaj vurarak kolay bir şekilde artezyen suyunu buradan çıkarabilir. Arazinizde sizler de kullanabilirsiniz. Ne amaçla kullanılabilir? Yatırım amaçlı düşünülebilecek bir bölge. Gönen şu an potansiyel, emlak konusunda potansiyel ve tercih gören ilçelerden biridir. Yatırım amaçlı düşünülebilir. İlçeye yakın, elektrik yanında, yolu var. Yol ana yola cephe, yaz kış ulaşımı olan bir mevki. Tarım amaçlı kullanılabilir. Sulu ya da susuz tarım ürünlerini burada rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Burası ılıman iklime sahip bir bölge. Gönen'de portakal ve limon dışında yani narenciye ürünleri dışında tüm tarım ürünlerinin tarımı yapılıyor, işleniyor topraktan. Bolca da verim alınabiliyor. İsterseniz buraya büyükbaş hayvan çiftliği de yapabilirsiniz. Resmi olarak yapılabilecek bir projenin gerektirdiği tüm fırsatları burası size sunuyor. Resmi kadastro yolu var, elektriği var, su bulunabiliyor. Köylere ideal uzaklıkta ve pazar imkanı da buralarda mevcut. Aynı zamanda burayı bir çiftlik olarak da kullanabilirsiniz. Bir kısmında tarım yapıp, bir kısmında hayvancılık yapıp aynı zamanda burası 5 dönüm bir alan. Resmi kadastro yolu üzerinde zaten. Buraya resmi olarak bir ev de yapabiliyorsunuz. Tabii betonarme olmaz ama prefabrik, ahşap, taş evlere izin verilebiliyor. Yerin fiyat bilgisini videonun hemen altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Açıklamalar kısmından iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Bizleri Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn üzerinden de takip edebilirsiniz. Yiğit Emlak Gönen adıyla aratabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.